Sekarang kita akan membuat diameter dalam dengan ukuran finish nanti adalah 66,2. Sekarang kita ukur 54 mm. Ini adalah cara sederhana bagaimana menggunakan bubut manual. Kita on-kan mesin, masukkan pahat bubut mendekati sekitar 2 atau 3 mm. Kemudian kita atur berapa pemakanannya, 1, 2, setengah, cukup 2,5 mm. Kita hidupkan autonya ini, kita lihat otomatis pahat akan maju dan memakan benda yang akan kita proses. Oke guys, simple, mudah, jangan dibikin susah, selalu happy. Kita lihat bagaimana mudahnya besi. Nanti akan belajar tipe-tipe material. Material besi itu adalah macam-macam, ada yang keras, lunak, sangat keras. Ini termasuk tipe yang keras. Kita lihat hasilnya putus-putus berwarna hitam. Kita berikan pendingin sedikit. Besi juga mau panas, maka otak kita juga jangan panas. Oke, thank you guys.